Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar zibá JPJ department asé, íbar torfóttu baádista manúic ókkolóre beca beci saman ókkol, zoribana ókkol, motorcycle, endilla dhoilla bodhoilla hári loiyé dé. Iínor babote aziya Malaysiar kessú hóbor báiyain ól, 1 minit 2 minitor bútore onorare zanai diyum. Hóbor ziyán onorare añí zanai didde asé, yián Malaysiar Kuala Lumpuror zibá JPJ department asé, rastar fulic eriya buijjó né, ítarar torfóttu neelaiyé dé endilla hóbor. Ítara hoódde zibá niki Jabatan Pengangkutan Jalan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur asé, yáni Kuala Lumpuror JPJ department asé, íbar torfóttu uggúa endilla operation solaiyé, especially baádista manúic ókkolóre modde nozor rakíyore, ziyán niki Wangsa Maju hoiyóre asé dé asé, baade Setapa Gomba, buijjó né, zaga iínor mazé ítara operation solaiyé. Ar ze operation solaiyé dé asé, rastar mazé, zaga bazagar mazé, 323cán hañsé hañsé gari, yar baade cycle wagaira sek goijjé, sek gorí baade gair kanuni luwat faiyé dé endilla 58ánore hári loi félaiyé komotat, yáni seng gorí félaiyé. Yar baade ítarattú dhoilla bodhoilla golti ókkol zin luwat faiyé dé asé, ín motafe 283án hañsé hañsé saman ókkol maijjé, yáni zoribana maijjé. Buijjó niya? Te eçe ítara golti ókkol luwat faiyé dé eçe beci bodda golti óilde, 1 lombor mazé cycle yáto gari solaibálla buli aró honó license nái ítarattú. 2 lombor mazé insurance nái. Buijjó niya? Yar baade ar kessú maincóttu zibá niki lesen kendaraan motor asé, íba expire ói giyé goi. Buijjó niya? Ar eçe zin niki asé driver ókkol, íinoré soradde manúic zin asé, íin óilde baádista. Ítarar uore Malaysia decór JPJ r kanun zibá niki Akta Pengangkutan Jalan 1987 loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá giyé, en hoiyóre likké. Yar baade aró endilla ítara operation solaibálla giyé dé eçe beca beci JPJ r bodda bodda officer ókkol ítara mili zuli giyé. Onora eçe fotor mazé onorare añí deháiyi, dekó de ín JPJ r bodda bodda officer ókkol, buijjó niya? Te hái, acá gorí onora buzí faijjó, ín añára Rohingya accíl, Bangladecita, oinno oinno decita, Miya Zoiya accíl. Hái, assalamu alaikum.